Өссө төгүл үтүө күнүнэн, иһиллэр да үчүгэйдик. Саҥа утуйан турдум. Араас сирэйбин суунан бараммын беседкаҕа таҕыстым, чайдыы. Бүгүн били ааспыкка хаар кынат ураһаларын баран көрө сылдьыбыппыт дии. Ол туһунан таһаарыахтаахпын. Ону аан бастаан сразу ол алдьаммыт, ыһыллыбыт ураһалары миэстэни көрдөрүөм иннинэн киинэ туһунан кыратык кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Туох үлэ барбытын, хайдах киинэ уһуллубутун, вообще туох туһунан киинэ буоларын ааспыкка Инстаграмҥа суруйбуппар Элбэх киһи өйдөөбөтөҕө, оттон туох киинэний, туох туһунан устаҕытый диэн элбэх баайы дьон саҥа билэр, ону ол туһунан кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Бэйэбит культурабытын киинэнэн көрдөрүөхпүтүн сөп. Ол иһин ити киинэҕэ олох дууһабын ууран туран үлэлэспитим диэххэ сөп. Наһаа үчүгэй киинэ буолан тахсыа диэн эрэнэбин. Этнофэнтези диэн. Хаар кынат диэн рабочай аата. Скорее всего, легенды Якутии, Legends of Yakutia диэн буолуоҕа. По мотивам олоҥхо диэн сөп. Ол гынан баран киинэ киинэ курдук ровно олоҥхоттон маннык түһэрэн ылыы буолбатах. Киинэ форматыгар уларытан биэрии сюжетнай линиятын уларытан биэрии баар, ол гынан баран били аллараа дойду, орто дойду диэн баарын туһунан көрдөрөбүт. Дьэ, наһаа дириҥник онно киирбэппин, мин былаанын хайдах үлэ барбытын туһунан кыратык кэпсиибин, билиһиннэрэбин уонна Уонна сразу ол устуубутун көрүөххүт. Күүстээх үлэ барбыта диэххэ сөп. Кылгас бириэмэ иһигэр ити элбэх баайы тутуулар барбыттара, көстүүм бөҕөтө тигиллибитэ. Биир съемочнай күҥҥэ биир-икки мүнүүтэ уһуллар. Киинэ биир-икки мүнүүтэтэ отрезок. Ол биир-икки мүнүүтэни устаары сүүсчэ киһи барар. Эһэй Мин холобур эмиэ ону олох билбэт этим. Былырыын саҥа бу киинэҕэ бастакы опытым буолар. Сарсыарда тиийэҕин, барытын холбуугун, генератордары холбуугун, таҥастары бэлэмнииллэр, актердары кырааскалыыллар. Кухня үлэлээбитинэн барар. Өссө туох баар этэй? Сөп. Камера самое главное. Самое главное ол устуохтаах сири бэлэмнииллэр, хайдах буолуохтааҕый, ханнык ракурстан, камера хантан турарын булаллар. Онтон дьэ актердар үлэлэрэ онтон дьэ саҕаланар диэбит курдук. Уже таҥнан, бэлэмнэнэн, гримнанан кинилэр камераҕа уһулларга бэлэм буолбуттарын кэнниттэн дьэ онно Уот-күөс хайдах хамсыахтааҕа, пиротехника хайдах үлэлиэхтээҕэ, буруо хантан хайдах барыахтааҕа, дьэ ону барыта быһаарыллар сөп. Биир эрэ дубль буолбат, хас да дубль буолуон сөп, 30 да дубль буолуон сөп. Хаһан режиссер сөп үчүгэй буолла диэҕэр диэри. Тутууга элбэх отучча хот киһилээх биригээдэ үлэлээбитэ. Ити тутуу чааһыгар онно художник Екатерина Шапошникова кини тугунан кини халайыытынан отучча киһи үлэлээбитэ. Барытын аан бастаан туталлар, барытын тутан бараннар аны онтукаларын эргэрэн биэрэллэр, кырааскалыыллар, уларыталлар. Хас биирдии маннык туга барыта холобур камера тугу ураһаны барытын ылар буоллаҕына, ураһа иһэ барыта былыргылыы буолуохтаах. Ол иһин ол хас биирдии маннык туга ханна сиэл ыйанан турара, ханна хаппыт от ыйанан турара барыта үчүгэйдик туох биир композиция буолан тахсыахтаах. Ол художник үлэтэ онно сытар. Дьону барытын оҥорон, иһин барытын туостаан, оһуордаан, сиэллээн, саламалаан Уопсайа ити биригээдэлиин, туох баар үлэһиттэрдиин барыта 200-тэн тахса киһи үлэтэ буолар сөп. Ол аата Ити художниктар, иистэнньэннэр, тутааччылар, творческай группа, ону таһынан биһиги курдук холобура инник илии-атах буолар көмөлөһөр дьоннор, үп-харчы боппуруоһугар сүүрэр. Чэ итинник курдук киинэ 80 бырыһыана, 85 бырыһыана уһуллан турар. Ити барыта чааһынай кинокомпания үлэтэ буолар. Арт дойду диэн Марианна Скрыбыкина тэрийбит кинокомпанията. Ол иһин чааһынай буолан үп-харчы боппуруоһугар биһиэхэ туохтар көмөлөстөхтөр предпринимателлэр. Ону биһи биһиэхэ күүс-көмө буолбут предпринимателлэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Холобура, уот-күөс боппуруоһугар, генератор боппуруоһугар биһигини тул-центр абыраабыта. Материалларбыт ити туох баар ураһаны тутуубут барыта ити алмаз диэн алмаз босхо биэрбиттэрэ уонна ас-үөл өттүтүгэр биһиэхэ Инкотрейд компания улахан скидка түһэрэн аспытын-үөлбүтүн хааччыйбыта уонна продукта били туох боппуруоһугар биһиэхэ больше-меньше дискаунтар көмөлөспүтэ сөп. Кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт уонна кими бэлиэтээбэтэхпин баҕар умнан кэбиспитим буолуо, хаҥа утуйан турдум, ол иһин бу бүгүн таһаара охсооробун. Тоҕо диэтэххэ наһаа өр бириэмэ барда. Бу күннэр тухары биһиэхэ дьиэбитигэр үлэ бөҕөтө, ол иһин успейдаан монтажтаабакка даҕаны, кэпсээбэккэ да сылдьабын. Саха сиригэр тахсар киинэлэр 90 бырыһыанын чааһынай дьоннор усталлар эбит. Сахафильм диэн государственнай тэрилтэ. Ол 10 бырыһыанын устар, уоннааҕыта барыта чааһынайдар усталлар, дьоннор бэйэлэрэ хаччы булан, спонсордарынан диэбит курдук ити барыта фанаттар үлэлии сылдьаллар. Кинилэр көмөлөрүнэн бу Саха сирэ Россияҕа аатырда, аан дойдуга даҕаны биллэр. Так, еще, еще. Ты его потом ждешь. Слушай тогда переведу. сылдьан устубуппутун көрдөрүөҕүм. Эһиги былаанан бэкстейдж көрдүгүт. Ити хайдах устубуппут туһунан история. Бэйэҕит хараххытынан визуально көрдүгүт, хайдах курдук улахан үлэ бара турарын. Наачыдык чычаахтар ыллылар. Ньургуһун бөҕөтө үүммүт. Бу күрүөлэрбитин алдьаппыттар, тоһуппуттар. Хэрэн ыл. Туохпут аннараа улахан ураһаҕа. Бу аанын бу дьигинэн барытын баттаппыппыт, тоһоҕолообуппут. Бу бүөлээбит маспытын ылан бырахпыттар, бу ааммытын алдьаппыттар. Бу мусор бөҕөтүн аҕалан бырахпыттар. Наһаа буолбатах да. Биир да мусора суох барытын еще баты хомуйан барбыппыт. Бу иһиттэрбитин эмиэ дэлби дьаппыттар. Ол мусор барыта буолбут. Хайда итинник гыналлар этэ. Бу өссө хантан эрэн краска буолан лох диэн суруйбуттар. Ээ, бэйэбит баллончикпытын ураһаттан таһаарбыттар. Дьаабы дии Марианна. Бу хас биирдии ураһаҕа бу курдук ыйаабыппытын маннык тоһутан бырахпыттар. Бу. Наһаа нырчы. Просим вас бережно относиться к постройкам диэбиппитин бу маннык хайта быраҕаталаабыттар. Сэргэҕэ? Короче, оҕолор быһалаах. Ханна туох диэн суруйбуттарый? Ханан баарый? Аа, бу лох. Хада маннык бэһэргэҕэ маннык сыһыаннаһыахха сөбүй диэх курдук дии да. О, бу сэргэни вообще запутать. На самом деле здесь у нас сцена была же, мы сделали искусственную кровь. Дии? Помнишь, да? И поэтому, Ага. наверное, люди подумали, что Манна барыта хаан диэн хайаабыппыт. Ону. выбросили Көр всё. да бу метровкабытын иҥин дьигинэн эрэнэн хаалларан барбыппыт. То улахан Какой эрэнэн? У нас были, во-первых, огромные ключи амбарные, да? Вот И все было заколочено досками. А сверху бандером было обтянуто и степлером. Мы же до середины марта ходили, все было Но... прекрасно. Батта, сылыйбытыгар. Он это декорацияттан в основном туох хаалбыта. Маннык строительнай, батта улахан көстүүм сыаналаах эн өттүтүн, конечно, барытын таспыппыт. Ол гынан баран туох өттүтэ. Улахан инник габаритнай хааллаҕа диэн бир дальше устабыт диэн. Бу дьигинэн хаартыскатын хайаан да киллэриэҕим. Бу крышалаах туохтаах этэ уонна үрдүтүгэр барыта маннык от бу күүскэ хомуйан барытын олох маннык тугунан хаптаһыннарынан бүөлээн тоһоҕолоон ким да киирбэт гына оҥорбуппутун бу курдук тырыта тыытан эчи кинилэр сололорун да көрүөхпүт этэ бу маннык курдук Дьигинэн бу былыргылыы иһин иһин наһаа үчүгэйдик оҥорбуппут. Оһуордаан, бичиктээн, талахтаан, хатыҥнаан көстүүтэ сөп түбэһэр курдук гына. Оҕолор дии саныыгыт? Бу бу ыйанан турар. Бу хас биирдии ураһаҕа бу курдук дьиҥинэн шөбаатык хоруйан хаалларбыппыт ээ. Бу туос ураһа диэн урукку былыргы ураһаны үтүктэн оҥорбуппут. Оһуордаан-бичиктээн, дьиннээх туоһунан сүрдээх элбэх үлэнэн оҥоһуллубута. Бу туостарбытын бу курдук быраҕаттаан кэбиспиттэр. Дьигинэн бу барыта туттуллар. Кэлэр да киинэлэргэ туттуллуохтаах диэммит барытын ууран сытыарбыппыт. Сааһылаан. Сааһылаан. Бу көрөргө курдукпун наһаа үчүгдүк Дида художник по оформлению үчүгэй оҥорон хаалларбыта. Бу үрдээх элбэх оннук үлэлээх. Бу чэ бу маннык улахан мал да хаалбатаҕа үксэ хаамай хатаан таспат үттүбүтүн хаалларбыппыт. Биһиэхэ, например, бу саамай наадалаахтарбыт. Дии? Аха, тостар. Конечно, для людей туох даҕаны үчүгэй буолбатах, но для нас это для декоративных работ это очень-очень важные вещи. Дии? Мы думали, никто их не заберет. Мы закрыли, потому что... Дьон баҕар киирэн туалеттаан кэбиһиэхтэрин дии. Ыһыахтара тоҕуохтара диэн бартан хомуйдахпыт дии. Бу барта туоһунан. Туоһунан. Ну вот, например, это мы собирали, да, это реквизит тоже считается. Бу уҥуохтар холобура. Көрдөрөр да бу уҥуохтары. Обычные вот. Ну вот. Бу маннык уҥуохтары бу тутан өлөрөн сиэбит курдук оҥорбуттар. А на самом деле бу барыта оҥоһуллубут киинэҕэ аналлаах атрибуттар. Бу барыта туоһунан, хатыҥынан, маһынан. Маннык кыра ураһалар эмиэ бааллар. Хас биирдии ураһаҕа табличка дьиҥинэн иилбиппит. Аны иһигэр маллааҕа дьаппыттар. Бу курдук барытыгар турар дьиҥинэн. Бу манна туох да суох буолан улаханнык ыспатахтар. Наһаа үчүгэй дьигинэн. Дьон кэлэн һынньанан барарыгар диэн туох да куһаҕана суох этэ. Бу дьэ аҥаара эрэ ыйанан турар. Хаартыскаҕа түһэн иһин барарыгар. Ол гынан баран биһиэнэ биһиэнин курдук алдьатыыта, ыһыыта, тоҕуута суох буолбаппыт буоллаҕа. Дьэ бу билсэн кэбиһин Марианна Скрыбыкина Борооболорун. Бу саамай туохпут продюсербыт кини ыҥыран мин киинэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьабын онно бу идеябыт туһунан комплекс оҥорор туһунан кэпсиэхпитин Туох дии баҕарабыт. санаабыппыт бастаан биһиги маны тутан бараммыт манна наһаа үчүгэй халлаан анныгар турар этнографическай комплекс буолла наһаа үчүгэй буолуо диэн ааппыт, потому что элбэх баҕа сиргэ сылдьан ник открытый халлаан анныгар комплекс бөҕө баар Музей под буолааччы. открытым небом диэн Аха. бааллар аҕай дии. Да, маннык именно маннык сооружение биһи буолла Былыргылыы. туппут буллаҕына историктар, этнографтар этиилэринэн барыта бу раскопкалартан воссозданный тохтар буллаҕа дии, ураһалар буоллаҕа дии. Ол курдук оҥоро сатаабыппыт, а так дии санаатахха көрүй, онно наһаа үчүгэй туохтаах дии, например, алаастаах дии. Инньэ дьоннор кэлэннэр пикниктыахтарын сөп этэ. Сынньанан, манна хаартыскаҕа түһэн, оҕолоругар кэпсээн, көрдөрөн, батта. Например, манна или уже маннык кэргэнэспит дьоннор кэлэннэр саха таҥаһын таннан бараннар улахан ураһа тугаттыгар түһүөхтэрин сөп этэ. Бу кыра ураһа, бу туос ураһабыт хас этэй метр этэ? 6 метрэ бу 8 метрэ. Бу 6 метрэ туох туос ураһа. Туос ураһа диэн былыр-былыргыттан сахаларга баар, ону өссө материалларын манна вставкалаан киллэриэҕим. Бу булана 8 метрэ үрдүктээх улахан ураһа турар. Уонна кыра ураһалар мантан дальше өссө сайыннарыахпытын баҕарбыппыт дии. Үчүгэйдик оҥорон, холобур кыһынын тоҥорон кэбиһэн, бартын хатаан баран, иһигэр улахан малы хаалларбакка Онтон сайын өттүтүгэр сылаас буоллаҕынан манна иһин үчүгэй баҕайы оҥорон туох иһит-хомуос өттүтүн эбэн эҥин диэммит толкуйдаабыппыт бастаан. Мечтаабыт этэ дьигинэн так була билигин стокудан көрдөххүнэ конечно хоох барыта барытын биһиги бу съемкабыт пандемия бүппүтүн кэннэ съемкабыт кэнниттэн хомуйан кэбиһиэхпит. Хомуйбатахпытынан дьон мустан арыгылыыр сирэ буолсук дии санаатыбыт. Арыгы бытыылка бөҕөтө бөҕөтүн хомуйдубут. Маннык под открытым небом биһиэхэ этнокомплекс арыы эрдэ быһылаах. Киинэҕэ көрүөххүт. Киинэҕэ көрүөххүт. Хайдах туһанарбытын, батта быт, культура, саха историятын көрдөрөрү барытын. Ол Хаар кынат диэн киинэҕэ уу наһаа үчүгэй көрө ол туох сылдьар Марина хотой кистиир. Ой хотой буолбатах ким диэн этэй? Кыырт, элиэ Көстөр да? Аха, көрүө ол. Наһаа үчүгдүк. Баран мусор устуохха. Былырыын мусор бөҕөтүн хомуйбуппут. Тыаҕа наһаа ынырык элбэх мусор этэ. Ол биһи мусорбут буолбатах. Ол гынан баран манна устубут буоламмыт барытын хомуйбуппут. Ону быйыл эмиэ дэлби ыспыттар. Биир мусор, биир массыына мусор таһаарбыппыт. Билигин баран устуоҕум, эмиэ тобус-толору мусор буолбут. Ол жэһирбитигэр. Ол жэһиргэ, оказывается, манна чугас олорор дьоннор мусордарын ыһаллар эбит. Бу билигин эмиэ барытын хомуйдубут. Туох баар мусорын барытын ыпыраас хаалларан баран эрэбит. Улахан ураһаны эмиэ хомуйа сатаатыбыт. Бу курдук буолла барыта. Манна иннитигэр кииригэ мусор бырахпыттарын хомуйдубут. Бу бэйэбит киэммит. Маны хомуйуохпут. Бука. Бу Дина, исполнительный продюсер эмиэ. Постановщик Екатерина Шапошникова кини киниэхэ үлэлииллэртэн отучча киһи үлэлээбитэ. Строителлар ахпакка буола декоратордар, постановщиктар маны бу фенны фенны көннөрө-көннөрө краскалы-краскалы олох ыныктаах үлэ барбыта аан оҥорорго. Оҕолор бу маны барытын көрөн бараннар, то, конечно, олох үрэхтэрэ ыарыйда. Элбэх баа киһи үлэлээтэҕэ дии, бу маны барытын состаривание, как вы видите. Сергей, например, Эргэрдэн биэрии эргэрдэн эмиэ. биэрээһин, хайааһын, Бу мусордары хомуйдубут. Бу икки мешок буолла. Биир ити өссө биир турар, өссө биири дьэ уже уурда. Бука. Онон Хатаккынабытый букаманы хабан кэбиһэбит туу хайдахтар. Ариаллар син билдибиттэр. Хобус сөрүөн аҕалан бу. Хобус сөрүөн аҕалан маннык ыһан кэбиһэллэр. Хата маннык. Хобус сөрүөн маннык айылҕа быыһыгар аҕаланнар маннык быраҕан кэбиһэллэр. Бу ырааһыйа быыһыгар. Нет ни намека на мусор. Он именно манна аҕаланнар. Биһи бу серии из-за геометрии выбрали, ха? Ага. Потому что хас ханнык ракурстартан деген араастаан маннык үчүгэй баайты көстөр. Ол иһин былаана единственное манна мусор баарын хомуйаммыт таһааран баран кэпсэхпит чтобы вообще ничего не было в Биир массыына мусор этэ дии. Оннук этэ. Бу эмиэ кинилэр жорваты аҕаланнар бырахпыттар эбит. Чугас олорор дьоннор. Тут ким кэлиэҕэй куораттан манна кэлбэттэр буола. Дии. Көрөҕүм. Бу дии. Бу ойуурга маннык Теплый скамейкаларбыт. Остуол олоппос оҥорон бу ыйаан. Аһаатаҕын аҕай дьоҕонньор. Уойуоххар дылы. Дии. Айаҕаста. Кыдьык даҕаны. Бу маннык специально хаалларбыппыт. Дьон кэлэн сынньанарыгар. Ойуур иһигэр наһаа чыычаахлыыр. Манна хата араас Это бы электрический туппут уһуллаппыт таһатан билэбин. Суох, я имею в виду потом. Ол туалет туппуппут. Была туалет. Аха, дьэ. Мээнэ туалеттаабатыннар диэн бу туалет иһин туппуппут. Атын да. Дьэ бу мусордарбытын хомуйаммыт түһэн ийэбит аллара. Наһаа шэһибэкки бөҕөтө, ньургуһун бөҕөтө үүммүт. Быйыл айылҕаҕа хаҥа таҕыстыбыт. Уонна бу мусор, тобус толору мусор. Видеоҕа өссө көрдөрүөҕүм, киллэриэҕим. Үүнэн аҕай тураллар, ону мусор бөҕөтө сытар. Бу дьоннор хайаабыттар, аһаабыттар уонна батын быраҕан барбыттар. Букалаах Марианна биирдии-биирдии ылыы сылдьаллар. Хомуйа сылдьаллар. Туох эрэ диэн. Дии да, бу мусор эмиэ дьэ барыахха. Бу онно тоох хааллараллара эбитэ буолла. Раз уж собрали, надо же с собой забрать. Манна иһирдьэ олорон кэһиэххэ. Айылҕаҕа салгыҥҥа сылдьаммыт хата санаабыт көнөн хомойбуппут, ханаарҕаабыппыт. Аа, ыйытан кэбис. Ханаарҕаабыппыт иһин бэттэх кэллибит. В итоге туох диэтибит да Марьянна? Оҕолор Оҕолор буоллах дии санаатыбыт уонна оттон короче хайыахпытый барбыт дии. Конечно, Улахан бөҕөн хомуннубут, хороҕон өссө кэнники кэлэммит диэтибитчи. Улахан дьиҥинэн улахан массыынанан иин кэлэн Ити съемкабыт кэнниттэн билигин самое главное пандемия бүтэрин кэтэһэр буллахпыт дии. Ол кэнниттэн устууппун устан бүтэн бараммыт барытын демонтажтаан кэбиһиэхпит, хомуйан кэбиһиэхпит, территориябытын хомуйаммыт субботниктаан кэбиһиэхпит. Дии да. Ыт бөҕөтө. Вот, онон Үчүгэй бултаар. Дии, хата айылҕаҕа тахсан киһи санаабыт сайҕанна. Батта хасырдаттан Марианналаах хайааннар переживайдаан утуйбакка сылдьаллар. Мин уһуктан баран билбитим. Чэ барыта этэҥҥэ эрэ түмүктэннэр. Көрбүттэргэ өссө төгүл махтал. Аныгыскы биэриим хаһан тахсарый? Ахсын өйүүн тахсыаҕа. Түннүктэрбит рамаларын туһунан. Чэ ол туһунан. Хайа туох буоллугут?